Gdzie jedziesz, Aronku? No baby i dziadzia, tak? Daj ci tata pomoże. Tak. No, ciągnij. Jaka śliczna, czemu tak wcześniej nie widziałam? Tu chodź, tutaj. Tam idź. Do dużego. Daj ci tata pomoże, no. Do dużego idź, tam do mamy. Tam do mamy. Nie tu, Arunku. Tutaj wolisz? Gdzie jedziesz? Gdzie wyjeżdżasz? Na wakacje, tak? A co schowałeś do środka?